Nyob zoo mloog rau hnub tshiab na, peb rov qab tuaj zov dej kua txob dua coob coob tas zog li na. Tsis taug kev los yees xov tooj ces los yees ntsis thaum peb ua es taug kev los xwb na. Ib co ces tua tshuaj. Cov no yog kua txob. Peb coob coob na, peb coob coob tas zog. Tus dej kua txob. Hnub no peb tuaj ua zog dej kua txob na, tuaj de ceg kua txob thiab lwg nplooj kua txob xwb os. Ntuj los los nag tas zog li, peb los nraim nag xwb. Es tsis no nag tu lawm ces peb yuav rov qab los de kua txob na. Peb rov qab los de nplooj kua txob. Tib neeg coob coob tas zog li. Peb los de cov ceg zoo no na. Cov ceg kua txob no peb los muab txo de kom zoo zoo nkauj li. Cov tsis tau de ces nws kuj tsis zoo nkauj. Muab de tau ces zoo zoo nkauj los do nroj thiab lwg cov ceg kom tag nrho, tseg ob tug ceg ncau saud xwb na. Los lwg li no xwb. Los lwg kom ti ti hauv paus xwb. Qhov no yog tsis tau do. Koj lwg tsob nram no. Lwg li no ces do nroj xwb na. Los rau peb do nroj kua txob. Peb ua teb tav su lawm na, tav su yog peb los mus noj su lawm. Tshuav cov no peb ua tsis tau tas na. Tim no nws yog teb taum, qhov no yog teb kua txob xwb. Ces peb los de cov nplooj kua txob ceg kua txob ntawm no xwb na. Nyob tau tej toj roob mas siab kho siab khuav xwb. Tim tej roob siab ces ho muab cog pha las tag. Puag tim no cog tsawb na, hauv tiaj no ces cog taum cog kua txob xwb. Cov teb taum no zoo kawg na, zoo nce nreeg tag nrho. Peb sawv daws tuaj ua teb tau lom zem kawg na, tuaj lom zem kawg li os, tuaj ua teb ua taub tau los lam muab yees rau nej sawv daws tau saib nej ho yam txiv pub thiab. Coob coob tuaj ua teb ces kuj lom zem kawg thiab. Hnub no peb sawv daws tuaj ua zog coob coob tas zog li na, tuaj ua zog coob coob os. Peb los so ntawm ib tug ntug dej loj loj tas zog li. Nws kuj muaj ntses loj thiab ntses me thiab na, lawv tuaj nuv ntses puag tim. Tus tij laug no tuaj nuv ntses. Nws kuj ib sij rub tau ib tug ntses qus thiab na. Ntses noj kab zoo kawg thiab os. Peb sawv daws tuaj ua zog coob coob tas zog li. Hnub no peb tuaj de nplooj kua txob li qub na, peb tuaj de nplooj kua txob li qub os. Tais Yees los nyob ib pawg puag pem. Hnub no los nyob hauv qab puas xyoob mas cua tuaj txias zias xwb na, cua tuaj txias zias xwb. Yog kub kub ces tus yuav so li cas los yeej tau ib yam, los so lawm ces yuav hnav li cas los yeej tau ib yam mas. Peb nyob ntawm tus ntug dej no txias txias xwb na, nyob tau txias zias xwb. Tus dej no kuj tob tsawv thiab na. Cov no yog cov peb muab de ces tag na, peb muab de ces tag. De peb coj kab taws nrig xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Zoo nkauj kawg nkaus. Hnub no peb sawv daws tuaj ua zog coob coob tas zog li na, tuaj ua zog coob coob os. Peb los so ntawm ib tug ntug dej loj loj tas zog li. Nws kuj muaj ntses loj thiab ntses me thiab na, lawv tuaj nuv ntses puag tim. Tus tij laug no tuaj nuv ntses. Nws kuj ib sij rub tau ib tug ntses qus thiab na. Ntses noj kab zoo kawg thiab os. Peb sawv daws tuaj ua zog coob coob tas zog li. Hnub no peb tuaj de nplooj kua txob li qub na, peb tuaj de nplooj kua txob li qub os. Tais Yees los nyob ib pawg puag pem. Hnub no los nyob hauv qab puas xyoob mas cua tuaj txias zias xwb na, cua tuaj txias zias xwb. Yog kub kub ces tus yuav so li cas los yeej tau ib yam, los so lawm ces yuav hnav li cas los yeej tau ib yam mas. Peb nyob ntawm tus ntug dej no txias txias xwb na, nyob tau txias zias xwb. Tus dej no kuj tob tsawv thiab na. Nrog wb noj su ua ke na, hnub no los noj su thaum tav su os. Los noj nyam ko taw qaib thiab noj nqaij npua xwb. Rau peb noj su ua ke. Ib tug tij laug no nrog noj su thiab, peb peb leeg noj su ua ke. Tom nkawd tsis muaj peb, muaj peb. Hnav kuv. Wb yeej tsis hnav koj li. Hnav kuv nrog wb noj su. Nrog peb noj su ua ke os, peb noj su coob coob na. Tsis xav koj, noj qab qab wb tsis xav koj. Nej qab los nej tsis xav kuv, nej qab los. Wb noj qab los wb tsis xav koj. Wb peb, es twb peb ne los. Peb twb peb, peb twb peb leej lias. Tab sis mas yog los yees tsis tau txog sab tom koj thiaj li hais koj na. Peb ho peb peb leeg noj mov ua ke siv koom na, qab tiag tiag li. Peb tau noj mov ua ke mas qab heev, ntshe los noob ntshe yuav nco ntsoov me ib sim. Taub dej puas tab cawm siav. No kuv noj tsis tau mov li yom. Mov qab kawg li os. Qab kawg, peb coob coob noj tau qab lom zem. Tiam sis tsis muaj ceg koob, hla los yuav yees ua tau tau xwb na. Noj ces ncauj kawm tsis qab kawg li. Noj ncauj kawg mas qab kawg li hos.